Kornel Sadowski. Komu jest potrzebną motywację? Jednoaktówka śląsko we 3 wykładach, a 3 przykładach. Postaci. Rektor Amik Polo Tutti. Wykład pierwszy. Wielkosala na Uniwersytecie Śląskim. Wciul ludzi siedzi przy biurkach, ktoś ciepie taszą z książkami, ktoś je sznitka, ktoś coś kryflo we hefcie naróz. Do sali włazi rektor. Szpetny puklata do tego w brylach. Witam was serdecznie, rozumiem tych rad, że tyle ludzi jest zainteresowany badaniami naszej uczelni. Przypominam, wyższej. No. Dzisiaj rozstawiliście, jak poruszyć problem, którym jest człowiek. Człowiek, przerost, produkt Darwina. Richtig długo droga, od małego chroboka na gęsi pepku, aż do miejsca, kajmy są teraz. Od ludzi, którzy wyglądali bardziej chowy afy, przez, jademy po kolei, Australopitek, forma przedludzką. A tak po prawdzie, to dość jeszcze oboczyć Australopiteków, szczególnie jak się w to na Banchowie już unieszkorzony, i ma inną minutę. I ten jego cuk już stoi. I on się tak patrzy. Na ta raja przed nim, na ta tablica za nim. Na raja, na tablica, na raja, na tablica. I godo, bo już nie umiesz trzymać. Hopie, weź mnie puść, bo mi cuk zaruszy. A ten Australopitek się obroca. Pomału, bo ma czas. Patrzy się, a ślepia mu takiego by rapidoza, szpetnej godo. Miał też się śpieszy, proszę pana. A potem ten korol kupuje 3 bilety na cuk, który jedzie za 2 tygodnie. Jak się tu nie nerwować? Dobra. Trochę nie na temat, prawda? No. Jako była motywacja człowieka obecnie te wszystkie lata? Z czego los do przodku? Z żarcia? Łożarcia? A bogaty? Oby 1 miliona złotych. Przejdźmy do przykładu. Ściany sali ślatują na zły. Naroski sumy we banku, na ulicy Bankowej. A wejście dziwię się 3 synków. Przykład pierwszy. Wyjście do banku na ulicy Bankowej, słychać głosy i otwieranie drzwi. Na roski wlatują 3 złodzieje. Każdy w mycy naciągniętej na same ślepia. Legaj na zol! Co żech ci powiedział? Na zol! Endero! Ci godem, jak po polsku nie rozumiesz. Dzień dobry. Czekaj! Coś ty powiedział? Jeruna, co ja powiedział? Bo ja nie mogę, jak je tyle ryku, no. Ja nie mogę, no. Dopiero na... Przepraszamy, ino na chwilę. Chodźcie. Chcesz coś powiedzieć? Bo mi się to nie podoba. Ja chciał być kulturalny. A ja wiedział, że nic z tego nie będzie. Jak już nawet Polo zaczął fanzolić fleki. Ja nie fanzola fleków. Ja, ino kulturalny chciał być, wiesz co? No co? Fuloż jak muroż zaskaczyć i... Co? Zawrzyjcie się obaj. Spokój. Łażymy tam jeszcze raz. No teraz nikt nie komentuje tego, co inny powiedział, ja? Na wsi. Ja. To jest proste, no. No. Na wsi. Ja. No, raz, 2, No. 3. No. Na 3. Tak, 3. 3 to jest... Znaczy, że nie na 1, nie na 2. Ja odlicza, ja dopiero na Kandego. 1, 2, 3! Stop! Teraz to już żaden głos nie rozumie. I kto będzie wiedział, że mu do taszy dać gier, co? Jak ja powiedział dzień dobry, to każdy zrozumiał. I ja się zestresowałem. Do przykładu będę.
1 000 000 plus. I no roz. Ty, hopie, to było dobre. Dobre, prawda? A jak nie będą mieli tyle agertu? Jeruna. No, to co ja mam zrobić, jak już jak powiedział? To może jeszcze raz. No tak wiecie, tak szykownie. Oby w ojcu chrzestnym. I no to będzie 3 raz. Bo będzie jacy są znerwowani. I jo się nie dziwia. Sąbek się zdraźnił, jakby mnie ktoś rozkrodał 3 razy bezpołednie. To wygląda jak jakoś cienko komedyją. A to ma być napad. I no, że ja tego nie czuję. Ja na ten przykład też jakoś... Nie. Dobra? Odlicza. 1, 2 i... Syrena policyjna po śmuku słyszymy, ino policjo zbiera do tego Amika Apollo. Widać ino na gęba Amika. Hopy na przesłuchaniu. Amadeus K. Gadają mi Amik. Złodziej. Mało szkodliwość społeczną. Roz byłek karany. Ale byłek niewinny. Bo to z tym było tak, że w chałupie było cima. To wchodza. Bo poszyknie, że je. I chciałem no trochę posznupać we szranku, co by szlafmyca znaleźć, no. I naroz, jak wpadli i ryczą do mnie, choby do gizda jakiego. No i wtedy się okazało, że to nie moja chałupa. Światło gaśnie, zapolo się nazad i widać ino polo. Ginter B. Mianują mnie Polo. Kto? Kradzioż? Ja nie ma żaden kradzioż. Ja je nie karany. Mała szkodliwość społeczną. Lubię czytać. Cajtungi, no, książki trochę menu. Bo w domu trzeba czas na to. Mam herskę i z kisztego nie mogę robić ciężko. Ale mam je rzadko. Roz na rok. No, może roz na miesiąc. Roz na 3 tygodnie. Dobra, co 3 dni. Ale wczoraj że nie miał. Już zaś tak samo ino teraz widać do tego. Detlef T. zwany... Dej pozór. Totti. Fajnie, prawda? Takie richtig gryfne miano. Nawet mojemu patrowi się podobało. Opa, jak się dowiedział. Aż mi się chce świntać. To powiedział, że oby ten fuzbaler. Jakże był szkolarzem, to go dali na mienie Totti, ino Basak albo Ruby. I bez to, że jest taki nerwus. Wykład drugi. Sala wykładowo. Uś. Co? Pierunie trochę rzekł odjechał nie na te glajzy, ja? Tymat. Ja się zaraz wspomnę. Temat, ja. To jest motywacją, a demotywacją. Które to wydają się najważniejszym pierwiastkiem spajającym wszystkie nasze poprzednie stadia bycia człowiekiem. I teraz, co się stało, że mamy tyle różnic między Australopitekiem, a następnym w naszych heftach, a książkach Homo habilis. No, coś ma jakiś pomysł? Jakoś wizjon? No, dziąchy. Tak jest, bo zawsze. Miluchowy i teraz co? Żadno, nie? Żadno. Każdy jeden zmierzył do prokreacji czy redukcyjną. No, powiedział Schopenhauer, nie? Wszystko to jest dupczynie, powiedział Freud. A jednak to nie ino dupczynie przyczyniło się, że my są tak, a my są. Człowiek duć toczy walka między połową głowy, która go motywuje, i drugą, która mu godo, co by cały dzień leżał na szezlongu. Co nam dowo, korespondując ze Schopenhauerem a Freudem, wola bratania się. Walczy tutaj z wolą nie umycia się na wieczór i pójścia spać jak lump, czyli wygody.
Teraz chwila pauzy, po to było oboczyć badania opisane przez doktora Heniga Becka z Hessen. Ale jego uma ponoć była z Hebziu. Hop, ale też i baba mają największy problem z oceną czasu. Nasza głowa nie za bardzo wie, co to jest ten cały. I beztoż w 1972 Amerykan Michel Epstein zaproponował bajtlom maszkety. Teraz, albo za godzinę 2 razy więcej tych maszketów. Badanie miało na celu uruchomienie jądra półleżącego. No, niby leżące, a odpowiedzialne za motywację. Wyniki były takie, jak się Amerykanie spodziewali. Większość bajtlów wdupcyła, menu maszketów, aż im się uszy czysły, mimo że to głupie z perspektywy czasu. Beztoż, kiedy ktoś nam do choćby 5 teraz to bierzemy. Nawet jak nam powie, że za godzinę będzie nie 5, a 2, albo nawet 3, bo milionie złotych nawet już nie godą. Przykład drugi. Bohatery poschroniani przed czyjąś chałupą na Bażantowej. Kierum chcą rozkradać. To ty ściągozegowy fest naciągnięto fuzekla. Hopy, Ja? ja mam taki powydany pomysł. Jakby ktoś wam dał 1 milion złotych. Co on go dał? Nikt nie ma tyle geldu. Ja. Chyba, że ten taki fest inteligentny od Apple'a. On nie ma już tyle geldu, bo odszedł. Kaj. A, no ja. Nie to prawda. A ten drugi? Kiedy drugi? No, ten od Windowsa. Gates? No, ja, no. To on nie teraz przeca najbogatszym macherem. On modela. Dobra, to Bill Gates go dodocia. No, masz tutaj, synek, 1 milion. Poczekaj. Gates już nie jest najbogatszym macherem. A w to? W to. Oprah. Ja? A kto to jest ta cała Oprah? No, Ty się ipta. Oprah to jest tako muži. Nie! A afroamerykano. co ty fanzolisz? To jest niemożliwe, bo musi... Nie! Recht, Afrykony są biedni. Ty nie możesz sam tak godać. Jak? Ja widział we filmie, jak byli murzyni i oni byli festacy biedni. Żody nie był obleczony. Tako sromota. Ty, pampuniu, gdyż to nie znaczy, że wszyscy muži. No! Afrykony. Są, że... Biedni, ja. Są, że się pampuj. To kto to jest? Ta cała Oprah. No, Oprah, ona prowadzi w telewizji taki program, choby rozmowy w toku. I teraz to richtig fanzolisz. Rozmowy w toku nie prowadzi muži... Afrykanerka. I no ta... No... Jazzga. Ja godą, że fanzoli. Nie polskie, no amerykańskie. To Oprah dowodzi $1 milion. Teroski? Albo za 25 lat 4 miliony. Co wybierasz? No, teroski 1 milion. Albo 4. Prawda? Ja biorę 4. Ja... A co będziesz... Za co będziesz żył bez te 25 lat? A, no ja. Ale jak już wiem, że dostanę te 4, no to bych se dał jakoś rada. A jakbyś się do rada? Jak przeca możesz je dostać za 25 lat? Byś miała to czasu. 25 lat temu to Polska nie była w NATO. O, teraz to jest. Jak? 20 lat temu prezydentem Rosji był Jelcyn. To je wiele, to może 1 milion? I no dej se pozór. 4 miliony. To jest 4 razy więcej niż 1 milion. I no 20 lat czekali. Ja wiem. Biera ładnie te 4 za 20 lat. I nie masz za co żyć. I bez tuż biera od razu kredyt na 1 milion i mam co żyć.
Wybierasz 4 za 20 lot, co by się wziąć na kredyt? Jak ty fandzolisz, no? Już się nie mogę słuchać. Oblekają fuzekle na głowy. Chwila się patrzą na chałupa. Polo ściąga fuzekla. Nic w tym nie widzę. Nie będę robił po cimoku, choćby na grubie. Łojerona, nie umia we tym chycić luftu. Ty, to ty. A doż mi ta biało? Biało co? Fuzekla? Ty chcesz biało bez to, żeś ty rasista. Nie fanzol miodowej. Stop! Cicho! Trzeba ustalić jakiś plan. Nie możemy se tam wparzyć choby lojfy. Ja? No, może rekt. No ja! No co? Mąrek? Trzeba wykluczyć plan. I co? Ja mam to zrobić? Nie no, wspólnie to trzeba. I no jakbyś mógł sztartnąć, to będzie prościej. Ja nie będę niczego wykludzał. Ja chcę na mój 1 milion i tyle. Polo! Mam! Chyba mam ten plan! Achtung, wparujemy! Ja! To jest plan na zicher. Jeszcze raz mi przerwij. To będziesz lotał choby puls po pustym szynku. To były no widz. A ja nie żartuję. Dzielimy się na oddziały. Ja idę na przodek do Wielkiej Izby, ty bier sypialnia, a ty Haziel. A po czemu ja Haziel? Boś mnie drzoźnił. Dyć, to był eno widz. Zawrzyjcie oba. Żaden nie idzie do Hazila. Wielko izba, szlachci ma, a ty bierzesz kuchnię. Domy se znać na szlampami, bra? Pra. Rób to z kupielokami. Wykład 3. Sala wykładowa, Usiu. Wiemy już po prawdzie, że nasza głowa nie radzi się dobrze z poczuciem czasu. Każdy jeden, co by wziąć się do roboty, musi mieć motywację. Ale o tym było już pierwszy. Teraz mam rad powiedzieć wam studentem, co podług Niemców. Co to jest motywacja i we czym idzie jej posznupać? Motywację posznupać idzie we każdej rzeczy, którą człowiek chce. Na ten przykład dobrą motywacją będzie po prawdzie choby wspomniany 1 milion złotych. I no co by go trzeba mieć, to też wziąć się trzeba do roboty. I nierzadko to jest wciół czasu. Nasza głowa, jakżech powiedział, nie do końca wie, co to jest ten czas. I lepiej nam będzie dzisiaj nie szporować tego naszego 1 miliona i no kupić się pod skarbkiem kreple, a no i lepiej ze 3. Przykład 3. Nasze 3 pampunie wleźli do chałupy na Parzantowej. Przeważą po każdej jednej izbie i sznupił. Do tych net wyciągał krzyżówka z byfia. Ty, Polo, powiedz mi pod kranem. Pod czym? Co tam jest? Pod czym? A na wiele liter. Pod kranem. Na 4. To Ausgus. I no liter jest za dużo. Dobra, odłóż ta krzyżówka. Idziemy każdy we swój rejon. My nie są teraz we kole. Dopiero na kole Antryju je. Fortuny! Ciul książek. Kole czego? Kole Antryju. Program telewizyjny koło Antryju. Fortuny! Co ty godosz? Kaj moż ta fortuna? Kole Antryju pasi i no tutaj teraz nie znam żadnego landu w Afryce, który zaczyna się na Kole Fortuny. To je hasło. Koło Fortuny. Program telewizyjny. Tutaj nie masz ani Fortuny, ani landu w Afryce, ani Ausgusa. Ani nawet tego podupconego koła. No koło je. Kole Antryju. Ja to już nic nie wiem. Kole Antryju albo kole Fortuny. To pieruna! Myśmy tutaj przyszli na chaby, a nie się wadzić o jakąś krzyżówkę. Naraz ktoś zapalił światło i ślazuje po schodach. To je chałupa od rektora.
co wy sam tukę, wy gyzy! Wyciąga z kapsy gywer. Ja wam dom, ty, Ale panie rektorze, dajcie pozór. Ja wam dom, chałupy biednych rektorów, naukowców będziecie rozkradać. Wy, diabletny, wy, pijarony, wy. Panie rektorze, nie! Proszę! Panie rektorze! Naród okazuje się, że są oni całki czas na sali wykładowej usił. Rektor był usnął przy biurku, a Doti, Amik i Polo próbują go obudzić. Studenty już dawno wyleźli ze sali. Zostaw go, niech śpi. Ja. Już zaś będzie jak ostatnio. Wpierw zasnął, a potem całki temat był na egzaminie. Praw. I no tutaj se możemy to doczytać o tych badaniach, o tym mózgu, o tych motywacjach. I no, czemu Durko tu o tym milionie złotych? No to skuli motywacji. A, to jest ta motywacja. Te, w sumie to milion nie do zrobienia. Mają teraz choby w banku na bankowej. We tym dupnym, tutaj obok. To ty, Dursik rozwiązuje krzyżówka. te, obejrzyjcie się. Jakby tutaj nie było Kole, Andrzeju i no Fortuny, to ten kraj w Afryce to jest Uganda. Koniec.